Halo, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam jumpa, salam sehat, dan salam sukses selalu untuk kita semua pemirsa yang budiman. Kucing adalah hewan kesayangan Rasulullah SAW. Memelihara kucing merupakan bagian dari perilaku rasul yang perlu kita tiru. Tentunya, Rasulullah SAW mempunyai alasan bagus mengapa beliau menyayangi kucing. Faktanya, memang memelihara kucing memiliki banyak keutamaan dan keajaiban yang bisa kita dapatkan. Salah satunya adalah pahala sedekah. Bersedekah tidak hanya kepada manusia saja, bisa juga dengan memberi makan kucing-kucing terlantar. Memelihara dan memberi makan kucing-kucing kelaparan bukanlah kegiatan yang tidak ada artinya, karena dalam kegiatan tersebut terdapat ladang pahala. Bayangkan kalau setiap hari kita beri makan dan minum kepada kucing kelaparan. Betapa banyaknya pahala yang mengalir! Apalagi kucing-kucing itu tidak membutuhkan makanan yang banyak dan mahal. Sisa makanan rumah pun mereka makan dengan lahap. Hal ini juga bisa mengurangi sampah di rumah kita. Jadi, daripada sisa-sisa makanan tersebut kita buang, lebih baik diberikan untuk kucing-kucing liar yang ada di sekitar rumah kita. Kegiatan ini sederhana, tapi nilai pahalanya sangat besar karena bisa mendatangkan banyak rezeki bagi siapa saja yang melakukannya. Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam bersabda, pada setiap yang mempunyai hati atau jantung yang basah atau hidup terdapat pahala dalam berbuat baik kepadanya. Hadis riwayat Bukhari. Allah Subhanahu Wa Taala memberikan keberkahan dari sedekah bagi hambanya Sedekah memiliki makna awal yang muncul dari hati yang penuh iman dan takwa Serta niat baik yang bertujuan untuk mengharapkan ridho Allah Dalam Islam hukum sedekah kepada kucing adalah sunnah Berkah dan pahala dari sedekah kepada kucing antara lain 1. Hidup semakin berkah Sedekah bisa dilakukan dalam berbagai cara Sedekah juga jadi salah satu cara untuk bersyukur kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Orang yang penuh syukur kepada Allah Ta'ala hidupnya selalu dalam keberkahan. Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam bersabda, "Harta tidak akan berkurang dengan sedekah, dan seorang hamba yang pemaaf pasti akan Allah tambahkan kewibawaannya baginya." Hadis riwayat Muslim. Kedua, bisa menolak bala. Ketika Anda sakit, maka bersedekahlah. Ini merupakan keajaiban bersedekah. Bila sudah bersedekah dan belum juga sembuh, maka perbanyaklah lagi sedekah. Allah sedang mendengarkan doa orang-orang. Bahkan binatang yang kamu beri sedekah pun akan berdoa untuk kebaikanmu. Keajaiban sedekah bukan hanya dapat membuat Anda sembuh dari penyakit, tetapi juga bisa mencegah datangnya penyakit. Jika ada orang yang bermaksud jahat atau penyakit yang menyerang, maka sedekah itu akan menangkal segala bala. Ketiga, dimudahkan dalam mencari rejeki yang halal. Sedekah akan membuat Anda selalu ingat bahwa kamu bekerja di bawah pengawasan Allah SWT. Ini sebabnya, sedekah akan membuat kamu berusaha mengumpulkan rejeki dengan cara yang halal. Rezeki yang halal akan membuat kita mudah mensyukuri anugerah yang diberikan Allah. Hal ini sesuai dengan bunyi hadis, maka makanlah yang halal lagi baik dan rezeki yang telah diberikan Allah kepada kalian. Dan syukurilah nikmat Allah jika kalian hanya kepadanya saja beribadah. Quran Surat an nahl ayat 114 Keempat berlipat ganda pahala Perbanyaklah bersedekah Sedekah bisa berupa uang, makan kepada orang-orang yang membutuhkan dan binatang-binatang yang kelaparan, salah satunya seperti kucing-kucing terlantar yang ada di sekitar rumah. Jangan takut uang Anda menjadi habis jika bersedekah. Karena keajaiban sedekah adalah Allah Subhanahu wa taala melipat gandakan pahala sedekah tersebut. Bahkan Allah akan menambah rezeki kita jika kita bersedekah. Allah Subhanahu wa Ta'ala berfirman, "Sesungguhnya orang-orang yang bersedekah, baik laki-laki maupun perempuan, dan meminjamkan kepada Allah pinjaman yang baik, niscaya akan dilipat gandakan ganjarannya kepada mereka, dan bagi mereka pahala yang banyak." Quran Surat Al-Hadid ayat 18. Kelima, terdapat pintu surga yang hanya dapat dimasuki oleh orang-orang yang bersedekah. Sedekah yang dimaksud adalah sedekah yang penuh keikhlasan, tidak diumbar umbar dengan sifat kesombongan, dan niatnya hanya karena Allah Ta'ala. Insya Allah akan membukakan pintu surga bagi orang-orang yang gemar bersedekah karena Allah. Kena mendapatkan rahmat dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hal ini sebagaimana diriwayatkan dalam hadis Bukhari: "Barang siapa menyayangi meskipun terhadap hewan sembelihan." Niscaya Allah akan merahmatinya pada hari kiamat. Ketujuh dosa diampuni: menolong atau memberi makan dan minum kepada hewan merupakan sebuah kebaikan. Bahkan dosa terampuni dalam sebuah riwayat, seorang wanita pelacur melihat seekor anjing di atas sumur dan hampir mati karena kehausan. Lalu wanita tersebut melepas sepatunya, diikatnya dengan kerudungnya, dan diambilnya air dari dalam sumur itu kemudian diminumkan ke anjing itu maka dengan perbuatannya itu dosa wanita itu pun diampuni hadis riwayat Bukhari Ke-8. serikah membawa ketenangan hati jika menginginkan ketenangan jiwa maka bersedekahlah dengan ketenangan jiwa membuat kita bisa beraktivitas dan mencari rejeki dengan baik karena selalu diiringi oleh langkah kebaikan Oke, pemirsa yang budiman, itulah berkah dan pahala sedekah kepada kucing. Semoga bermanfaat dan menginspirasi. Sampai jumpa lagi di episode berikut di channel yang sama. Jangan lupa like, comment, dan subscribe. Terima kasih. Wassalam.